Tuni a i kithutuahna uh leh i maban ding muh khol theih in om a, kipahhuai ka sa. I gim i tawlnate tengteng leh biakin a na thum hon na panpih gigete, Pathian in a vualzawlna hon pe dia, den chiang a eimah gam a kivaihawm a om ding hi chih muh khol theih om ziakin kipahhuai ka sa, kipahthu ka hon gen ahi. Haksa sim mahleh nektak bangkim ah haksat luatna hon tun hetlou dia Pathian in hon pi khin a dia hi. Huan a, hun paisa i na muhsate, Army Commander te leh Security Advisor te akipan a, ei gente kha negative report bangmah omlou ziakin kipahhuai sa. Tuin a, kal nawn in a Home Minister hong pai ding a, Kangpokpi hi hen la, Tengnoupal hi hen la, Moreh hi hen la, hiai zon tak hileh kithuzak tuah gige kei leng leh i gen kibang om theih ziakin a kipahhuai sa. Mimal a thuzak theihte leng total separation chih mah i tangkou dia, separate administration kia hilou ding, total separation ahi. Huai bel Manipur government in a ama nuai mah a om kha, hon thuneih khumna khat leh om nawnlou di chih ahi a. Hun haksa, hun nuam, thuak khawm vek dia, ken a keimah mimal hamphatna di hiam, nang nangmah mimal hamphatna di hiam, ngaihtuahna hilou in i gam a dia pang chiat i ziakin a, gim tawl i kisaknate leh mel i kimuh tuah chiang a hatna hon pe zel ahi chih theihna, khat leh khat kitawsawn tuah in a kalsuan lehang, khat leh khat kidom sang tuah in a pang lehang, thutuamsa ta, thil himhim ah, kei ka kilang kha kei chih hi zolou in a, kei ka tel kei leh ka gam in ken poimoh ahi chi'n a pang chiat lehang chih kha ka hon ngetna hi. Huan a, thumna, mimal thumna leh i phawk ding a, i heutute khenkhat bahse gawp sim ta bang om a, a ziak kha, gal nei hi a, lungmuang tak a kuamah om theilou i hihna hi. Hiai a i tut kei leh kamza tampi, placard na tawi khat in a, center deng a, kam khat na gen in, hiai na tut maimai, pau hetlou na tut maimai in leh, i dinmun di gen ahi chih phawk in a, a kalsuan theite'n kalsuan, a thau tawi thei a gam vengte'n gam veng, a gen theite'n gen, i chih, i hihna mun chiat a i gam a dia pang hi chih phawk in a, kuamah thasia het kei ni chih ka, a thak in ka hon ngen thakthak ahi. Huan a, tua uh hoh dingte, zan in a, a hon bawl dan uh heihna a kitom khum a kihi a. Poi leh kisa kei. Union Minister i chih a lian mahmah. Hileleng, na chih tang nau suah un la, hong pai un. Bang ziak a dak 2 leh kim di chia dak 4 leh kim a hong tung pan. Kimuhna di mun DC office ahi kei. Assam Rifle te camp dia kichi. Chihna a kipang vilvel a, i lawm tengteng kiang a, i heutu dang teng kiang a pai un, ken ka va mu di chihna. Tuithawl ka man a, a mai den ngal di ka chih leh, Sambit Patra in hon pum kawi ziak in a, ka tang thei nawn kei a. Hileleng, i ngim pen chu bang, ka lungtang a ka puak thei uh hen la, khentuam a om, i unaupa ngalte toh a kidou ua, a kisat ua, a kithat ua. Na inn uah pai un chi na veng. Hilele tutung na gam uah pai un hon chi ve. I gam tung i ta ve. Hallelujah. Huaiziak a hiai kuamah in a, hiai hun lem kha hetlou dia. Mimal, pawlpi, hitaleh, thudang ladang sat hetlou a. I deih pen. Kikhen vilvelna a tun masiah pang lehang. Tutung a, thil lamdang mahmah, i MLA tengteng leh ei toh pangkhawm. I thautawi tengteng leh ei toh pangkhawm. Huan a, a mipi tengteng leh ei toh pangkhawm. Ahihleh, Pathian leh ei lam a pang ahi chih chiang ahi. Huaiziakin lungke kei ni, pang ni hang, zola di khat lom lou ahi. Lighter vein a gen lehang. Hiai hun a i dingkhawm kha a, hun paisa a, hun paisate na gel chiang un a, tuamtuam hou chikchik a, lungsim nop louhna di kuamah kiguan nawn kei ni. Ut leh Kuki hi la, Suangtum hi la, ut leh Zomi hi la, ut leh Hmar hi la, khat peuhpeuh hita leh leh, hiaite hon khak tuai pansak nawnlou di. Theisiam ta ni bek in a, theisiam ta ni, unity, pankhawmna lou ngal i muh di khat lem lou ahi. I kinang nop leh gam i muh zoh chiang in a ni. I kisel nop leh gam i muh zoh chiang kisel ni. Huai mah chu, huaite tengteng nusia vek in paikhe vek lehang chih kha, kuapeuh ka hon ngetna hi. Kipangkhawm dia, zou ngei ding hi chih kha, lungtang ah muanna ka nei a, nou mipi chizah zouzai, den chiang a, hiai lampi tawn a hong taikhiak suk chiang in a, a khamkhawl a, ka kiang a thugen hon nei na chih nop leh leh khamkhawl thei ahi. Mun dang a leng ana huchi vek ua. I hihtheihna tantan a, hiai a na din lel a, placard na tawi lel te leh gen nei vek ahih ziak in a, i tun maimai leh gen nei ahih ziak in a, hun saulou nei lai. Tun hong tung dia, hong tun chiang in hong paisuk dia, hong paisukna mun a gen nop i neihte, i placard te, i poster te'n gen khin vek ta. Hong kik nawn chiang in a, bang non hihsak dia, chi a, lampi a i khamkhawl a, i gen nop leh leh gen theih lai ahi. Kou a, table tung a ka va kihou ding ua, ka gen theih teng uh, ei a dia phatuam hoih teng. Thu dang la dang leng leh leng, heutu tua ITLF a muanna non koih ua leh, non muanna bang bawl kalsuan di ka hi uh chih kha ka hon chiam ahi. Hiai teng ahi dia, i pankhawmna in a, gah suak ngeingei ding ahi chih muanngamna nei in a kipahthu ka hon gen, ka kipak e. ITLF! Tribal unity! Damsawt hen chiu! Tribal unity! Tribal unity! Pu Muantom min tung a kipahthu i gen a, minute 15 vel zoh chiang a sap minister pa hong pai ding hi a, tua hong gen mah bang in, mipite hong pai chiang a, placard hoihtak a sim thei ding a, amah nungzuite zong la a i cinema. We want! We want! We want! Oluchon! Khut li deuh vat vat ni ua, kin deuh on ei ta hin. Only solution! We want! We want! Biren! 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 Long live! Long live! Long live! We want! We want! We want! Long live! Long live! Long live! Leh, minister pa chu zani a i ngah lou bang ta hong pai taktak di ta leh kilawm in, lampi bang ang su siang uleh thanuam huai deuhdeuh i sa. Keimah i gimsi ding ua tunin, gam hi Pasian a hi. Pasian gam eite ang pia hi a, tua ta tunin nu leh pate, hiai i paikhawmna uh hi, kei tak ngial zong hi, khatveivei chiang leh, kisuanlahna in ka om a, ahi in tunin, hiai i gam a, hiai ka vai vel a taite te khu chi, chiang ua zong Sikkim a khai piate ua tai bou khu, a lian tente hilou hi uh. Eite tax lou a hi government officer om theilou hi a. Amau dawhim lou mah tai kilkil lou dingin a kum ding un keng a pai thou di chi zong. Zing a thai la order hong suah ta ve ung. ITLF kan a lian omlou. I dam sung a ei a hi a government nasemte zong. Eite toh mipi toh a pai khawm lou leh. I bawl ding i theihsate Lamka te chu i pil thei khop mai dia maw. Nitak chiang a sem ni pawl um, sut chiang a sem ni pawl um ahi chih zong i thei ding ahi. Pasian ei, Adam leh Evi a Pasian gam ang pia hi. Khenkhat ten ka gam gim chi bang i gam gim i si chiang leh, feet 6 sung khu i gam gim hi a. Tua chu i tahsan a thei nawnlou gam ahi kia ahi. Tua chu la tunin, hi, ei i tenna hi, i dam lai a Pasian, i puten chilahna dingin Silchar gam ana chi a. Tua tun kei a politician kei hi sia, pastor ka hi a. Tua na, i pu pa ten, hi sing leh bua te toh ana ki ten khawm in hi, i tua khawtuam a Pasian Lamka i khopi uh khat in nei ahi. Tua hi lai tunin, hi Lamka khopi sung a Pasian in, tuna dohna tam pen chu. Pastor pa, kou khawm in a tel si, na thupuan chiang uleh, nou khawm in a tel lou leh, nei te gam a na tel nei dia ua ka chi ahi. Nou khawm in tel ngai nawn lou a, ei gam ding la dot panpan, gamgi bawl sawm panpan in, na khua chiang in na kihuhpih na lai ua, na lamkai pau, na hausa pau ua mah, na khua authority ten, ahihlouhleh youth leader in ang lam lou sese a, nou a nuah ding nou leh chu, tuni i movement chu khau pai ngeingai lou ding ahi chih thei ding ahi. Kei NRC pia sa sa na pia ni wahi. Tawp ta rin, bang dat ding chu. Tawp ta rin! Ngai zo nai lou, ngai zo nai lou. So let's start, okay? So tell me, tell me, how long this movement will go? See, this is not a movement that is planned or how long it will last. This movement will go on till we get what we want, till we achieve what we want. That is total separation from Manipur. And that, how long will it take? What is the duration? That we cannot tell, because we will fight for what we want. We will fight for our rights. And till the time we get what we want, we achieve what we want, and when our tears will be tears of joy, then we will keep going on. We will not rest, we will not stop. There will be no stopping us. We will keep going on. So your demand is? What is your demand? My? Yeah, the demands of the Our demand. Our demand is total and complete separation from Manipur. We want tribal land. We want to be separated from the Meiteis. We have been marginalized. We have been under them for so long. Now I think it's time that we get our own land, which is our rights, which is a tribal right for all tribals. What is your demand? As long as the demand is not fulfilled, this protest will go. And we are demanding a separate administration, that is a total separation. We are demanding a statehood, and that is what our 10 representative demand too. And we are going to do as much as we could. As long as the central government is not paying heed, we are not going to give up. When we meet and get the solution, only then we have to quit it. If not, otherwise, we are not going to stop at all. So, no, like, this is going to be a very lengthy process. So, like, so much of suffering has been there already. So, do you think it is not a time to give for chance for peace and harmony? So we are not bothering about the peace and this and that. What we need is a separate, totally separation from the Manipur government. That is what we are pursuing and aspiring for. So as long as we are not getting that, we don't bother about the fooding, about the crisis and others at all. We need a total separate administration. Only then we are going to stop it. So this dharna has started since Monday. So it has been sustained till today. So will the dharna continue, or for how many days will the dharna continue? Dharna has to go on as long as we are not fulfilling our dreams and demand. So it is on process and it has to be continued as long as the protest is going on. Okay. A masa in a doctor pa om leh, doctor pa hong pai masa hen la, aman thu hon gen masa ding a, huchiin a, i omna chiat ah ginom takin i om ding a, pang theithei pang ding ua, a gal a tai kuak te leng i hehpih a, i khongaih a, huchi mah bangin a, mipi kiang a gen ut nei om leh dan a, huchiang in a, doctor Na satin ho chu na khup lua e. Haksat ni hen lang, gentheih ni hen lang, gilkial ni hen lang, a ipi ipi hileh, thil hong tung mawngmawng chu Pathian pa approval lou a hong lou hi chih het ding leh, ei i lungmang thil hahsa omlou hi. Tun, kei ang he zong na om mai thei ding ua, a zaw a, ITLF a Women Wing a President nu Chairman nu an sei a, Doctor Pu a tin, Doctor ka hi, a helou ho nou pu zong kei hi, 2014 a, Kuki nam ho kisimthahna ding organization khat hong put toh ka hi. Alliance for Reformation of Kukis kichi kan put toh hi. Tua zoh in Kuki Inpi a Vice President ka hong hi. Thangkhosei, Pu Thangkhosei Haokip President hi lai kei Vice President ka hi. Tua zoh in Kuki People's Alliance a zong, MLA nih i he uvin, Kimneu Haokip Hangsing toh Chinlunthang zong ahi. Hiai party put toh a, Kuki namte ding a political party i bawl doh lou leh, political party i bawl lou leh chu, Pakai in en sei ta, i he uvin, i bawl in i he uvin, tarik 30 a tribal, United Tribal March zong i bawl in. Thil hoh i vet, i vet, i vet, i vet leh, ei ho Kukite tunga thil hong tung ho chu, a zaw a zong, a zaw a, sei pan a sei ta bang ahi.